Anmgbianev ken Kristu, se sugh ne za van sha tashan u Katoliki u Tiv Zua. Nyian ka Lahadi u Ulev ken inyom i Av, se na ne mpase u Loho u Dedoo sha zwa u Fada Ternape Mber. Sha iyange i adua u Ulev ne, ka se umbur zende u masetyô u Tor wase Yesu Kristu yange mase zan Yerusalem. Er or u Mbayuda yô, yange vande zan Yerusalem sha ieren ve. Kpa kwagh u ngun yô, yange a nyôr Yerusalem kposo. Man er se ôr ken kwaghôron u sha se ôr cii ve se hii adua la nahan, a nyôr yô, a nyôr er ka tor. A nyôr ikpelaior da kegh un gbenda. Nahan se na jighjigh ser ikpelaior mbala kpaa yan ve lu a awashima. Man ikpelaior vea gba lun a awashima ga, wankwagh ngu u yan vande lun yô. Ior mba Iserael ve lu keghen or u nan va ve, nan va yima ve sha ikev i mbaihomov vev yô. Yesu kpaa er va yô, a lu kaan wener ka Aôndo je a tindi un ye. Shi Aôndo tindi un ye, una va, una va yima ior nav. Nahan Yesu kpa lu van sha u va yiman ior nongo u Aôndo. Ior mba Iserael hemban cii je mba ve lu ken Yerusalem kpaa, ve lu keghen or u nan va ve, nan va yima ve yô, sha ikev i mbaihomov vev. Man shi ve nenge or ne, lu kaan je wener ka un je un va sha u va yiman ior yô, man za ve sha mi, ve fa je er ka un je a lu van, una va yima ve ye. Nahan kwagh u ngun yô, agwa u Yesu kpa za sha ityom na i yan lu eren yô. Shi ken Lahadi gba ken ijime hemban cii je yô, Lahadi u masetyô ne, se nenge un vea mbahemenev mba ior mba Iserael ve lu lamen, man lu inja er ityough ki senden kpa ki va. Ve kpa ve lu gban akperan, ve lu henen er shin ka un ne o, shin ka un ne ga o. Lu lun je er Yesu ngu kaan wener un ngu or u un lu ga nahan. Kpa akaa ne ior cii ve lu ungwan. Man hanma or cii a nan gema nan soo, shi nan lu keghen myom u yange ve fa er ka Aôndo je a lu va yiman ve la. Nahan er Yesu lu vande nyôron Yerusalem yô, lu ikpelaior mba ve vande lun a awashima ve. Shi ve lu a awashima ve yô, ve lu a awashima ve sha mhen ve u ve hen er or u nan va yima ve la nan lu yô. Ve lu fan je, a lu ma kurutya u nan va ve nan hemen ve, nahan a zan a ve da gbidye mbashudu mba yan ve kôr ve ikpan ve lu a mi la. So ve zan yô, ve da kegh un gbenda, ve lu ember un, er lu un shon u i kpe pe una va, man ve lu sughun Aôndo sha er tindi or u nan va yima ve yô. Kpa shi Yesu kpa shi lu nyôron yô, lu va yiman ior, kpa gema lu sha awashima u Aôndo. Nahan lu nyôron Yerusalem ne, er se sha ieren yase yô, lu kwagh u masetyô tseegh ga, lu kwagh u akaa a hemban lu hange hange sha awashima u Aôndo la a er ken uma na yô. Akaa nga a ver atar a i gba pese hen yô. U hiihii yô, lu mhen u Yesu sha akaa a yange ior wake ishima ve lu henen er mve na man mnyer na u ken Yerusalem gba pe una er yô. Man yange una soo wener una er di sha ishima i ior, sha hanma or yan a lu henen ken ishima la yô. Yange maa hingir mbya tor shon, shin mbya oryiman shon u yange ve hen er gba pe una va, una va lu la. Nahan er yan ve ember un cii, er yan ve vinen mar cii, akaa a yan ve ôr a na cii, a kera za er er yange ve hen shin ve soo la ga. Shi u he uhar yô, un Yesu iyol na, er yange lu Aôndo kpaa hegen yô, lu a iyol i inyam man awambe i orumace. Nahan er umace yô, a lu kenger, a wa ishima shin kwagh u un orumace una er ve, una hemba zuan a icivir. Kpa shi a gema shi a lu kenger kwagh u i lu a wa ishima u Aôndo yô. Shi lu orumace yô, a wa ishima u Aôndo la, wa a taver un. Ken kwagh u tsan a yan a se ôr ne nahan, a za msen shin u ya kwaghyan bee ve mbahenen nav yô, a er msen kuma acin ahar nahan lu pinen Aôndo kaan er una rumun yô, ma a tee iyongo ne ishô. Kpa kwagh u yan hemba lun u se hen kwagh sha mi, ken kwagh u yan za hemen ken ishima i Yesu hen shighe ne er orumace yô, lu er lu eren msen ne kpaa, lu wan hanma kwagh cii sha ikev i Aôndo, shi lu pinen Aôndo kaan wener un u lu sônon nahan kpaa, i lu ishima i Aôndo i er ye, i de lun ishima na ga. U sha utar yô, gema lu a wa ishima u Aôndo sha a na. A doo ga, a yan va lu orumace nahan, a kera kav tsembelee ga. Shi a wa ishima u Aôndo sha a na ne, er a vindi yan lu tesen un, shi er akaa a yan va yem da lu yô, kera lu sha mhen u orumace ga. Nahan ior mba shin u mba yange ve lu ember un, kuren ave, ve da ngohol un, ve lu van a mi, a va hingir tor la, kera da eren sha ishima ve ga, lu ve je shi ve tôô guda, shi ve lu yôôn gbar gbar er iyem a na i da mande un sha terankon ye. Nahan ken akaa atar a se nenge a mi ne yô, kwagh u môm, Yesu taver ishima er ortom u Aôndo yô, a lu a jighjigh u nan ken Aôndo. Nahan er yange taver un sha u ma un er ishima i ior mba yan ve lu a wa ishima, mbagenev je a lu mbahenen nav, ve lu dondo un henen je, una da er kwagh u ve soo er a er la. Kpa a kera er kwagh la ga. Shi ishima na kpaa, yange i na un ican nahan kpaa, a kera da ungwa ishima na ga. Taver un, lu yange una soo yô, ma a hide ijime, kpa a hide ijime ga. Ishima i Aôndo i wan la ye da lu kwagh u taver, lu kwagh u una da ya ican nahan kpaa, lu or u ungwan Aôndo. Nahan a lumun u yan ican, ya gema hanma kwagh a wa sha ikev i Aôndo yô, gba pe una ya ican kpaa, a na jighjigh her Aôndo her, a na jighjigh sha dooshima u Aôndo. Nahan a za ken ican i yan la, a er a wa ishima u Aôndo a kure. Er se lu umbur kwagh ne nyian yô, se mba Kristu. Se mba umbur se gba pe se tôô sha angahar a Yesu. Ior mba ve dondo a vese, ka ve lu a mbaawashima gbing. Ior mba ve dondo a vese, ka ve lu a akaa a ve soo yô gbing. Man ashighe agen a ka i lu inja, ka se i gbe pe se va wase ve sha akaa la ye. Shi lu gen ka i bee inja, ka se je Aôndo a tindi se er se wase ve ye. Shi ka kwagh u se kpa ka se henen je la. Kpa ashighe agen yô, awashima mba ior mban ka ve lu a mi mban ne, ka i kera da kure sha awashima u Aôndo ga. Nahan shi lu gen yô, ka i gba pe se hingir ior mba bov sha ishigh ki ior, se hingir ior mba lanen kwagh sha ishigh ki ior. Nahan ashighe agen yô, ka se da cia, ma i va se se, shin shi ma i va hen er se, se mba ior mba se lan kwagh, se mba ior mba se eren kwagh u una wase ior ga, sha ci u se kera da er ishima ve ga, shi lu gen se va yima ishima, se hide se er sha ishima i ior la. Ashighe agen yô, se kpaa, a kwagh sha uhar u shin môm la, Ka se va hen ken ishima yase yô, kwagh u Aôndo a gema a soo la yô, ka a va taver. Nahan ka una taver yô, se iyol ye se soo da hiden ijime. Se kera soo er ma se dondo sha ishima i Aôndo la ga. Nahan shighe ugen i gema i lu ishima yase. Ashighe agen ka se soo er ma se er ishima yase nahan, ma se gema a Aôndo, ma se wer wa ken ishima yase la. Man u sha utar la yô, ka gban pe se da dondo Aôndo yô, shighe ugen ka i taver. A ci u or ka nan fa ishima i Aôndo tsembelee ga. Kpa kape i gbe pe se hemba henen kwagh je la. Man kape ieren i Yesu i lu pe se Mbakristu se ngohol. Ashighe agen a ka i va taver. Ashighe agen a awashima u Aôndo ka a kera wase yum ga. Awashima u Aôndo ka a kera lu sha mlu u mkpeyol wase ga. Awashima u Aôndo ka a kera za sha er se hen ser akaa ma a lu ga, shin awashima u Aôndo ka a taver se u eren la. Kpa pe se hen ken Yesu sha er se na Aôndo jighjigh a ashighe la. Nahan a taver kpa, Yesu kpa ye taver, shighe ugen je a va a va kpaa, kpa a na jighjigh her a Aôndo her. A na jighjigh er Aôndo tindi un. A na jighjigh er Aôndo ngu a na. A na jighjigh er i lu cii kpa her Aôndo yô, kwagh vihin da been ga. A na jighjigh er mba ve ne jighjigh her Aôndo, shi ve sur her Aôndo yô, vea va a henge mayange ga. Nahan wan kaan mba ve lu eren hen shighe u ken Lahadi u masetyô, Lahadi u tsian ne ve lu eren ken uma na cii yô, a tôô wen akaa di wan kaan mba ve lu eren di tsa, tom u Aôndo yô, ua va kure Aôndo asur la. Ker atsan ase a yan, se kera yina nen ishima ga. Se kera yina ishima u geman hiden da eren akaa man se er ga sha ci u se soo se, se doo ityough ior ga. Se kera yina ishima se, iyol i inyam man awambe a va taver se yô, de se hide ijime, se hide se er kwagh u hemba zan doon sha mlu wase u orumace, shin sha mlu u iyol i inyam man awambe la. Nahan se ver ishima, se taver ishima, se na jighjigh her Aôndo, se na jighjigh se Aôndo ka Aôndo u dooshima, u mba a wa ishima nav cii, a mbayev nav ka ve doo. Shi a yila wou, a tindi se shin tar ne, a tindi se sha u eren awashima na. Kenden se ga. Man aluer se mba ken ican, shin aluer se mba ken iban ave, shin aluer ka inja er se mba van ahenge sha er se lu eren kwagh u mimi u Aôndo a soo la kpaa, a lu inja i kwagh hemba se, kpa se er Yesu nahan, ken masejime yô, awashima u Aôndo u tsembelee la una va za, una kure. Se pine Aôndo u hemban agee, a taver se, man a seer se, sha er se dondo Un, man se er imo Na er soo la yô. Wuese nen Ter. Ter na se sugh kpishi sha loho u dedoo u ne se hisen mbu nyian, lu Lahadi u ulen ne, ya lu nen dedoo anmgbianev av, nungwa vese Lahadi u sha, ya Lahadi a doo.